Hoy estamos en Caux, es un pueblo de Valonia, la región francesa de Bélgica. El recorrido es alrededor de 10 kilómetros y bueno, vamos a ver qué nos encontramos. Debe ser bosque principalmente, estoy viendo un río a mi izquierda y bueno, vamos a ver qué pasa. Ya lo están oyendo, ese es el río. No sé qué río será, déjame ver. A ver si lo ponen en alguna parte. No lo veo. Ya, ahí lo están viendo. No sé si será la Joña. Veo un parque de diversión, así que por eso tengo una escuela atrás de mí prácticamente. Está bonito el lugar. Podría ir izquierda. El río se llama Le Amblève. Ya, podía coger, o sea, para donde estaba yendo, pero como la batería de la cámara solo me dura 2 horas, y no recuerdo si la otra batería la tengo cargada, o sea, tiene carga, probablemente al final del recorrido no lo voy a estar grabando. 10 kilómetros,
República de Alejandro. 10 kilómetros yo lo puedo hacer en 3 horas aproximadamente, pero bueno, siempre me demoro un poco más. A ver, tengo que en algún... tenía que bajar las escaleras, efectivamente. Siempre tirando fotos y haciendo videos y metiéndome en lugares, siempre me demoro más que de lo normal. Entonces, a ver, ya, mira la escalera aquí, me pasé, ya, me había pasado, aquí está. Entonces ya están viendo, esta parte del país es muy montañosa. Bueno, si se le puede llamar montaña. Normalmente en Flanders, que es la parte norte del país, es más plano, hay más valles y es mucho más industrializado, tiene mucho más pueblos, hay muchas casas. Para acá, para la parte sur, que es Valonia, es mucho más las áreas naturales que hay. Es por eso que es más bonito, porque hay muchos parques naturales, hay muchos accidentes geográficos y se pasea, se puede pasear por lugares muy bonitos. De hecho, entonces, a ver por dónde es, porque normalmente cuando esto se mete por lugares públicos así como estos, hay restricciones de eso. Hay que cruzar. Por aquí.
por aquí. Creo que hay que ponerse la máscara. Vamos a poner la máscara. Pero esto no es abierto. ¿Esto está cerrado o abierto? ¿Cómo es esto? Esto está cerrado. Yo no quiero entrar. Ah, porque esto es la entrada por el parque de diversiones. Ok, yo no quiero entrar. Ya, sí, porque es un parque de diversiones. Ah. Y ahora tengo que doblar aquí. Izquierda. Ok. Ya. Entonces esto es recto. Recto. Hasta que vea el río, después por el borde del río. Ok. Pero está cerrado, el parque debe estar cerrado por el COVID.